Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahaku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Hamu angka amang dohot inang, songon i naposo bulung huria ni Tuhanta. Di bagasan arian on, bongot ma hita tu parpunguan na hohom, laho marningot panaonon ni Tuhanta Jesus Kristus, manghophop hita, laho manobus hita sian hadosaonta. Andorang so masuk hita, hupangido hami tu hita saluhutna, asa alat komunikasinta tanonaktifhon ma, asa mardalan annon ulaon na hohom on di bagasan hahomion, jala di bagasan kekhusyukan, asa jumpangta jala masuk hita tu panaonon ni Tuhan i, dohot hita mangauhon, mangkilalahon panaonon ni Tuhanta Jesus Kristus. Alani, taparade ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta, masuk ma hita tu saat teduh. Amen. Taparade ma rohanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 88. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia angka soropmi ale hamatean? Di dia pangagoonmu ale banua toru? Taendehon ma haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata na mamorsan dosanami, na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habebernit ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amen. Hundul ma hita. Tatangihon ma sian hata ni Debata na tarsurat di Rom 6 ayat 3 sahat tu ayat 5, songon on ma hatana. Na so diboto hamu do on, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong, naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana i, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheon. Amen. Marende hita. Gorga ma tu roham, ale angka ama parsinuan tunas. Uhirhon ma tu tondim, ale angka ina parsinuan beo. Pangkilalahon ma, ale siadosan parpangorudok na togos. Ida ma, Tuhanta i si Raja Ibot, nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma simarimbun, nunga dipangiar Jesus suarana. Tangihon ma sibijaon, Nunga marsoara na gogo ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Debata ditadingkon, Debata ditadingkon. Nunga ditadingkon jolma ibana, nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari nunga naeng manilu manadingkon ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Pilatus na sangap i. Beha ia ho, tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut ma antong parmudarahononku na tinaon ni Tuhanki, asa marparkorhon i di ngolungki. Ala ni i, hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki ma panailingku, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i, anggiat jumpangan tua ahu, anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki, asa hisar tondingku siala parsilungunonna i. Ndang tarbahen so marsinunuton ahu ganup ari di siulu barangari on, molo hupahebaheba ngolungku dohot sielapon ni Tuhanki. Amang, bege ma tardok hira na tolu hata do na mangkangkam partinaonon ni Tuhanta ro di hamamatena i, songon batu mardalihan na so tarsirang. Patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi, mananginangi do hami na dangol on, na hundul pualpualon na tindang pangalelaon on ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha ni sitaonon ni Tuhanta i. Gabbata. Hata Heber do i mandok pantar batu na nilapis dohot marmer, habangsa paruhuman na jinuhon ni si Pilatus laho mandabu uhum tu Jesus i, ninna si Johannes. Pasada ma roham mangihutihut Tuhanta saleleng di paruhuman i. I ma na naeng soarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata, lincing-lincing dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di Gabbata on. Via Dolorosa. Tutu hata Latin do on na mandok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata andung didok ma on padang harorobur. I ma dalan na binolus ni Tuhanta mamungka dung ampe tu tangkuhuk manang tu situmalhan ni Tuhanta i, hau pinarsilang na dokdok i tu sitangkingon ni Rajanta i, sahat tu hapabajalna. Paihutihut ma na masa disi, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhanta i. Golgata. Na ro do hata i sian Golgolet di hata Heber, manang didok Gulgata di hata Aram, mandok partangkurahan, inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophoponna i. Paihutihut ma na masa disi, anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa pinatupana i. Marende hita. Ida ma, nunga diboan be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum. Nunga sahat Ibana tu Gabbata. Gabbata, i ma pantar batu paruhuman ni si Pilatus i. Pulutna i rohana manjangkon Tuhanta i. Naung tinali jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i, marhite torop halak angka na marpodang jala marlombut-lombut. Aha ma so dohonon ni Tuhan i? Hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombut-lombut manangkup Ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kayafas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola diribakkon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus i. Ditijuri nasida do bohina. Na deba manompuk, jala na deba nari mangalinsingi. Siboto surat dohot natorop i pe pauru-uru Jesus i. Aha upam di roham ale panguhum, molo degeon ni Tuhanki pantar batum na marlapis-lapis i? Songon na martata suping ho paida-ida Tuhanki na tinogu tu jolma i. Dia ma ulim molo pola ingkon jongjong Tuhanki di jolom ale Latus? Si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni natorop i. Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot natorop i pangiar soarana, martuhashon na so tuhas tu Jesus na balik bangso do Tuhan i? Na deba nari muse mandok na diorai Jesus do mangalehon gogoan tu Kesar. Adong muse mandok na didok Jesus do ibana raja, jala sipangunturi do ibana marhite pangajarionna. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka panuhasi na sumalin on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus na bisuk i marsuru Tuhanki asa diboan tu na hinasoman ni rohana, i ma si Herodes parjahat i? Holan ala dibege ho Latus na sian Galilea Jesus i mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes na hinasomanmi, na topet ro mardalan tu Jerusalem na ribur i. Na marsalisi do hamu na sailaon on. Tuani ma adong Jesus ate Latus, asa adong pasuru-suruonmu mambuat roha ni si Herodes i. Boasa? Ida ma. Nunga diparengkel-engkeli si Herodes Tuhan i. Ai las situtu rohana. Ai nunga na nian leleng na naeng idaonna Jesus. Jala idaonna nian tanda sipatupaonna songon na binegena na sailaonna. Godang-godang disungkun si Herodes i. Hape na pasombu tagasna do. Ala ni i do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus na tinali i? Ala ni aha do? Ala ni ribur ni Jerusalem i do? Ala ni aha? Paboa ma. Oh, ala na naeng berengonmu do huhutna tanda sipatupaonna ala naung dibege ho baritana? Ida ma i. Amang dangolna i, ingkon paluaonmu ma hape Herodes Tuhanki, puas pais pahae pahulu, paula-ulaonmu ibana songon na dipasangap ho, hape na mangaleai, na mangarehei do ho. Dipaula-ula ho mangalehon abit na uli, hape na pauru-uruon do ho. Amang dangolna i, ponjot so na bolon, sungkot na so ginjang Tuhanki dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so langku. Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki, ndang na mangaleai ho disi? Inang, ida ma, nunga dipajantar si Herodes Tuhanki rap dohot soridaluna i songon raja bolon mulak tu si Pilatus parsipituhut lili i. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes, asa longkang hosom naung leleng i tu si Latus. O Latus, Latus, ua baen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola ma pambahenhononmu na tigor i? Sian ise ho marsiajar ale Latus? Pasombuonmu sala na so marpipot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesuski huhut mangisangisa. Ndang digerekhon ho ale Latus pambahen ni soldadu i? Ida ma nunga didandani nasida sungsang duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesus i. Baju dapdap i pe dialithon do tu dagingna. Nda hinagok ni pangaleaon do i. O Latus, Latus, tailihon ma, nda nunga ro Ompu Api parsinonduk bolonmi, nunga donok pardihutami. Ida ma, nunga sahat tu pantar paruhumanmi tunggane borum si Klaudia Procula na sai busisaon di lambungmi. Nda diusiphon do tu ho didok, so tung dihahua ho halak partigor i? Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa paula so begeonmu i Latus? Tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i. Tarhona dope ho marsijuguhon. Nunga didok ho nian na sintong. Ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaanna mambahen ibana marutang hosa. Salpu i, ndang sombu dope roham, gabe didok ho ma muse, ai aha do na jat dibahen halak on? Ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Latus, ndang barani ho manghajongjongkon na sintong i. Matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsuraksurak i. Ida ma, nunga ro manosaknosak angka natorop i, natuatua dohot angka naposo pe. Bege ma soara i, orukna i, gare soara ni sitenggar di banua, ndang pola songon i. Ronggur nama na maniala. Hape soara ni angka jolma do i. Tangihon ma, nda didok do, parsilangkon, parsilangkon ma, padao, padao ma, pusa, pusa ma. Sombu ma tong roham ale Latus, mambuat aek mamuri tanganmu, ala na so tarbege ho be suraksurak ni natorop i, ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale Latus aek laho mamuri tanganmi, bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho ias ho sian na masa i, binahen ni aek i. Ah, dangolna i, porsukna i. Aga pe diuji ho ale Latus mandok, lias do ahu sian mudar ni on, hamu do na sari disi. Anggo di natorop i, mura do alusna i. Jadi didok do, marsapata tu hami dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humitir ibana, iba managam aha ma puas ulaning sian pamanganmi ale Latus. Amang, on do hape. Boan hamu ma ibana, parsilangkon hamu ma i, ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale Latus, paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana, hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibaen ho i, nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so dianturehon roham, so nanggo diambureshon ho mamereng soldadu na manahopi Tuhanki? Porsukna i, ida ma, nunga dilinsingi Tuhanki, na so olo mangalu i. Pamanat ma tanggurung simardorpina i, nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpailit i nunga hola sambok-sambok na marmata holi-holi, martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be. Oma ni sia na di sulubalang, nda patut endehononmu. Marende hita. Dipaula so diida ho do Tuhanki, nunga dilasahi tajom-tajomna i suga ni sungsang duri i. Amang, i ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanku. Amang, dangolna i, tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i, nunga dilasakhon tu sungsang duri na di simanjujungna i. Ah, dangolna i, nunga manirisi jala manetehi songon aek na sian jenggar, mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso ma, nunga marhimpal-himpal be simanarupna i. Ai marbirsahan do tusi mudarna i. Patut ma hape diendehon angka na porsea i. Sungsang duri ditumpalhon panginsa i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasian ho. I ma ditaothon ho, ho Tuhanku, ala ni hajungkatonku, ala ni hupuji ho tung maribu hali do. O Latus, o sintua ni malim, tumagon ma di ho si Barabas, sipartodos i, sibunu jolma panggunturi i. Anggo tusi songon na didok ho do. Muli ma damang, topot ma jabum di na nidokmu. Tagonan si Barabas dipalua. Pardosa na sumalin i dihasili ho. Hape anggo Jesus na so marpipot i, ingkon soroonmu, jala tijuronmu, ingkon insahaonmu, ingkon leaonmu, Ingkon pasiasiahononmu. Aha tagamon rugim, ale? Dibahen Jesus i. Nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhanki. Gia ho di na tama, ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi? Anggo tu sunge do, nda mangopo ma i. Nunga sap mudar simanjujung ni Tuhanki. Aha ma bahenonku mangapusi i? Tung pinapungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku, roham nama na boi mangapusi i. Silamotonku nama na tuk manggois i. Nunga marsapusapu mudar simanarup ni Tuhanki. Alani patut do ingkon endehononmu. Marende hita. Ida ma, tung pasombusombuonmu dope soldadu i. Nunga loja, nunga maheo Tuhanki. Alai bulung do roham ale soldadu, palaluhon tanganmu na gintal i tu salop ni Tuhanki. Aha manggitik roham umbahen ingkon pastaponmu simangarudop ni Tuhanki? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhanki na so ra mangalo i. Na songon birubiru na sai hohom maradophon sigustingi ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho, ndang manang mangkuling pamanganmu. Songon birubiru do ho na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na hohom maradophon jolma sigustingi ibana. Tung na so dibua ho do pamanganmu, ndada na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho mandopang angka panggunturi i. Alai manaon do ho. O Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus, na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di benget ni rohana. Diporsan dosa hita i, dilehon do dirina i tu tangan ni pamunu. Ditaoni do na bernit i ro di na tos hosana i, didok naeng porsanonku. O ale tondingku, patangkas ma na niae ni Tuhanki, parese ma luhutna, sap mudar do dagingna, sai hir hodokna i modar sude dagingna i. Gambata, na so olo do ho hona tijur umbahen na pabalionmu tijur ni natorop i tu bohi ni Tuhanki. Pamanat ma pamangan ni soldadu i, so diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosana sian sitalbeonna i. Ida ma nunga dipahure sialap ingkauna i songon na mambebeati, dipambursikkon ma ijurna tu bohi ni Tuhanki. Bohi na lambok malilung, bohi na basar i, so hea marhalingking i ala ni na muruk, sai ellem do i. Hape ida ma, nuaeng nunga sap tijur be bohi na minar i, so jumpang harungkut ni late dohot hosom. Disi gari tu siseanna so hea pola salpu hata ni i. Gariada tahe, sai lamot do bohina ro di na laho mamuri patnasida pe tu uju i. Anggo nuaeng nunga marlangan i, jala sap tijur do. Paputus ma roham mangendehon, o ulu na sap mudar. Via Dolorosa. Nunga dirimpu montok ma na masa i. O Jesus, ndang tinagam ingkon marudut be anggo marnida hinadangol ni na niaim i. Hape bereng ma, o manisia. Nunga disoro jala ditogu Jesus i songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna i. Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur. Nunga modar daging ni Tuhanki, hape pamanat ma. Boasa tung pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silang i? Tiang na balga naung pinsamban i, hape nuaeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhanki na so marnangon i be. Nunga maheu dipasipalsipal, so malo mangguit be idaon. Alai tung unduk do manuhuk silang i. Bereng ma, nunga borhat induk ni soldadu i halak Rom. Nunga dienjak hodana na tuat i. Ihut do tusi angka soldadu marlotomlotom patna i sian las ni rohanasida be, rap dohot angka sinjatana pe. Hape adong ma deba muse di pudian ni i na maniop papan tulis panuratan ni sala ni na hona uhum. Pajenek ma, jaha ma, didok disi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, manang dipapendek INRI. Lapatanna, Jesus na sian Nazaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus na mamorsan silang i, diundurhon ni angka natorop rap dohot sorongkanan nari soridalu. Ah, ndang hapalang be suraksurak ni sintua ni malim i rap dohot sintua ni natorop i, dohot angka siboto surat pe. Ai nunga disuhung be Jesus i, ndang adong be aloalo nasida di rohana. Hape nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhangki. Nunga daoldaol simangido na maniop silang i. Nunga marjogal simanarup i. Nunga telluk-telluk be simanjojakna i. Ida ma, nunga naeng tungkap ibana. Nunga sonsam Tuhangki tu jolo ni onjar silang na borat i. Hape marpait-lait dope muse sambok-sambok na marsugasuga tu dagingna i. Mandok asa hinsat, alai ndang tarbahen be, ndang marnangon be. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina boru-boru parbarita na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaburan ma ilu nasida be tumatangis mangandungi Tuhangki. Hape ruar dope panurirangon sian simangkudap ni Tuhangki mandok: Unang ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem. Dirimuna dohot anakkonmuna ma. Ndada dirina disarihon jumolo, alai natorop i do na rumingkot. Anggo ibana dipatutoru do jala gabe pangoloi paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalanna, ninna roha ni soridadu i, anggo silang i ingkon do sahat tu Golgata. Tuani ma disi si Simon halak dagang pangaranto na sian Kirene i. Dohot paksa gabe ibana ma digogoi nasida mambuat silang i. Idaon songon na asi roham di Jesus i ale soridadu. Hape ndada na marasi ni roha ho hape. Alai asa tung ingkon sahat do Jesus i tu partangkurangan i didok roham. Asa tung haru diparsilangkon. Nange-nange tuat ma nasida sian dolok Sion i. Nangkok ma muse tu robean ni partangkurangan i. Nunga mandok sahat nuaeng. Ida ma. Nunga dirungkum sude angka natorop i asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhangki. Golgata. Nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgata, Gulgolet, Gulgota, lapatanna partangkurahan. Aga pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on. Ndang adong laho roha ni halak painondur tusi. Ai pangalahon naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope, halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang, tarsilang. O Golgata, Golgata, boasa ma gabe partangkurahan ho? Ia tung sian rupam pe tarida do nian. Ai madabu tulpang tu gampo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam nda mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok do madabu gorga tu gampo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata, lapatanna partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen songon i goarmi? Adong na mandok, ho do ninna na manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape ba laos ho muse ma naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na paduahon i. Pulut ma roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanki. Boasa ma pasombuonmu soldadu i marhobas mambuat tongkokna dohot labangna na ganjang i? Amang, ida ma, Ditinggalhon dope i. Tarhona dope tahena dei mambuatbuat tuak anggor na marsaur pogu. Amang, nda gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i, asa unang diae Tuhanki di rohana na bernit i. Alai dirimpu ho ma ale jaloon ni Tuhanki anggur sipalecemmi. Nda dibereng ho, ditulak do silehonlehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia ni siulubalang ari, tung tuak anggur na marsaur pogu ma hape silehonlehon tu Jesus na mamorsan dosami. Ianggo ahu ingkon hulului ma aek sorbajati laho pasombu uas ni Tuhanki. Nuaeng palaluanmu ma tanganmu na girgir manongkok i ale soldadu. Ai sadia huroha dijalo ho upam manongkok labangmi? Boasa ma pasombuonmu simanjonjakna na ringgas mangalangka laho marjamita i naeng nuaeng ditambat? Amang, ida ma, nunga dibuat labang na ganjang i. Tung so hitir do tanganmi ale soldadu maniop labang na songon i ganjang. Nunga dipadonok ho tu tangan ni Tuhanki. Ida ma, nunga diantuk dohot tongkotna tu silang i. O Jesus, simangidomna sai mamasumasu i ingkon labangon ma i. Amang, nunga marlajak mudar i sian simangidona i, maniris dohot sian simanjonjakna i. Dangolna i, bernitna i, porsukna i. Ndang na holan hit hansit be i, alai nunga tung mangarontan i nuaeng. Tama ma taungkuhon i di bagasan rohanta di na taendehon ende on. Nunga lam tu nangkokna mata ni ari, ida ma nunga pukul 9 manogotna, nunga jongjong be silang ni Tuhanki, nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau pinarsilang. Sungkot tu langit so dais be tu tano, nunga di tongatonga Ibana. Saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma di rura partangisan on dohot Debata Amanta parholong na di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang mangkaliangisa. Ida ma riburna i angka painondur i, angka sintua ni malim dohot siboto surat. Sintua ni natorop i rap mangupirupir uluna be, huhut mandok angka hatana be laho pauruuruhon Jesus mandok: Pe ho, na mangolohai bagas joro i, jala na pajongjongkonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma ho sian hau na pinarsilang i. Ndang dung gaung Tuhanki ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham. Boasa sai bababaonmu dope, sai pambebeatonmu dope huhut mandok: Palua ma dirim, molo na tutu Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot do pauruuruhon Ibana. Dibuat do abit ni Tuhan i, Dibagibagi ma, didabu dope tondungna tu sampesampe i. Opat do soldadu i. Ba diparopat ma abitna i. Alai tading ma sampesampena. Kituna do goarna. Tondung ma dibahen laho marbagibagi. Ndada ala ni malim martondung i ale soldadu. Ndada ala ni parenta ni induk i. Alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i, ai na tarsurat do. Dibagi do abitna, tondung do dibahen taringot tu sampesampena. Gari donganna na targantung i tahe, parjahat na sumalin i, dohot do mangaleai ibana. Asa nunga tung sange sude horong manimpalhon incakincak tu ibana. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha pamanganna. Dipaula so dibege do soara ni natorop i. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho ale parjahat na sada nari. Ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma ho mamincang donganmu parjahat i. Tabo do hatami mandok: Ndang dihabiari ho Debata, atik pe rap hona huhum hita. O Jesus, ingot ahu dung sahat ho tu harajaonmi. Nian anggo roha mandok, damangontahi ma bugangna i. Hape anggo Tuhan i tenang do marsoara sian silang i. Silangmi, silangmi, i do haluaonki. Marende hita. Bege ma, nunga mangkuling Jesus. On do hatana sian silang i. Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana. Songon pangkataion ni na paadop-adop bohi do soara ni Jesus, didok ma: Ale Amang, marpamuati ma roham. Nda na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasahi ibana, na manilanghon i, diondihon dope jala diparamothon. Ahu tau songon i Tuhan, nunga dohononku. Ale Amang, sai luluhon ma pambahen nasida i tu ahu. Dohononku ma: Ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tung ho, gok holong do haholongan na badia sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai bongoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha be nian na so diboto sintua ni malim i? Alai dipaula so diboto be. Hape aga pe songon i ndang na marnamontok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai bidang pe tau, umbidang do holongna i. Bagas pe laut, umbagas do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di paradiso. Tu parjahat na di siamunna i do nian hata on. Alai tu ho dohot tu ahu do deba pangononaina. Nda hata sipangalap bohi tondi do i. Aut nda tu ahu dohononku ma, sideang pangulaon ma i, lapatanna pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagamon boi puas hata sisongon i? Holan sian mata mual haluaon i do i. Ndang olo mansohot mual haluaon i mamaorhon pasupasu tu na paubahon rohana. Aga pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradeso. I do umbahen didok. Sadari on, on do ho rap dohot ahu di paradeso. Aga pe di hau i dope hau gaunggaung, ale parjahat, alai ala dipauba ho roham, ala ni i nunga tubu haum di paradeso ni Debata. Sonang na i ho, nda patut ma endehononmu nian. Sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijou Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon haholomon jala haposi ahu. Di ma inang-inang anakmi, di ma inangmi. Ndang dipalingkang inangna si Maria i antong tampuk ni pusupusuna naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus do i, didok ma, di ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongking do i, asa marpartalian hasadaon ganup na porsea di ibana, nirahut ni silang i. Nunga mandaodao jongjong angka na mananda Jesus i. Songon i muse nang angka parompuan na mangihuthon ibana sian Galilea. Beha ma tahe, ndada tiala roha, ai gari si Petrus pe pola do dipamburahon dirina paboa na so ditanda Jesus i. Masihaishon api sian gurunggurungna do ninna rohana be. Alai anggo si Maria inana i, rap dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung Jesus na ni silang i. Ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang ina ni si Maria, ndang tarpaidaida be anak sinuan beuna i. Disi dilibashon soldadu i lansaklansakna i tu Jesus. Disi do songon na ditutuphon ulosna i tu simanjujungna, unang dipaidaida i. Holan disi dipadonok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlobok taroktokna mandok, aha ma tagamon na naeng bahenonna? Huadophon ma roham, inang, ahu unang anakmu na songon sagak ni panabian laho ne tu toru ni situmandok, nda ingkon maheu ho paidaidahonsa. Ndang tarurupi si Maria be, holan iluna i nama diparo, pola hira na mahiang pariluiluanna. Mamereng i ma Jesus gabe marsoara mandok, di ma inang anakmi, pos ma roham, pir ma tondim. Mauas ahu. Di jolo ni on dilehon do nian siinumon, alai ndang dijalo, hape nuaeng nunga dipangido. Nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian taringot tu ibana di na nidok ni parpsalmen i, merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langitlangit ni pamanganku, jala tu orbuk ni hamatean dipapodop ho ahu. Jesus mual hangoluan ni boru Samaria, nuaeng gabe mauas, songon na dipurun dihilala, mamiltak mata ni ari, mangontahi ma bugang i. Lam sidung mudarna i, mardurusan sian bugang i, modar ma dihilala, songon na sungkot nama dihilala sialap ingkauna. Alai ala ni mohopna gabe dijou Jesus ma, mauas ahu. Asa saut do sombu uashu ia mauas pe Jesus i. Ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku. Mauas ahu. Tutu godang do na huashuashon di portibi on na mangilas on. Alai nuaeng gabe sombu ma sudena i, ala naung diporsan Jesus di silangna i huhut mandok, mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tandingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tandiang na hapuluan Jesus di silang i. Dibereng humaliang holan Ibana nama na punjung di hau i. Tu dia ho ale angka sisean na sai rap dohot Ibana na sai laon i? Nunga tu dia ho ale Petrus? Ndada didok ho do na so tupa tandingkononmu Ibana? Nunga tu dia ho ale Lazarus? Nunga tu dia ho ale angka na bosur siala roti sisaotik na sian Jesus i? Tu dia ho ale manisia? Diida ma tu ginjang songon na dipatait Debata bohina. Dung i mangangguk badar ma Ibana. Angguk badar na badia do on mandok, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tandingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele manang mamulasi Jesus di anggukna on. Asa tung paltak do tahilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i di hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon i ala ni dosanta. Ala ni i angka dokdok ma ho ale tondingku, angka hitir ma ho umbege angguk badar na badia i. Ai ho hian do tama manganggukkon i ala ni hajahatonmu. Hape nunga dijoloani Anak ni jolma i manganggukkonsa. Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama i, Jesus Anak Sipangolu i, ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, sai tong do ngolu na marpadapotan tu Amana i. Nuaeng pe ndang tu hamatean i diodothon tondina. Ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagomgomhon do tu Amana na di surgo i tondina i. Didok ma, ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaram manjouhon asa diingot ho panggomgomon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i. Marende hita. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i, dijou do tu Amana di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do tu Amana di surgo i. Nunga marujung. Aha do na marujung? Nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i. Nunga marujung nang silangna i. Nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipaunduk dope simanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari i, marsinondang gabe mangkolom ma sandok tano on. Ndang tarpaida-ida mata ni ari i be Tuhanki na sai gantung i. Songon na maila mata ni ari i marnida bohi ni na sai marsinondang na sai laon. Disonggak sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna gabe dipahohom mata ni ari i ma dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manisia parhapistaran portibi mandok, gerhana ni mata ni ari do i, uji ma paresohon tu tingkina, manang na cokcok do i. Jempek do alus tusi mandok, ndang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas mandok, timus ni dolok Marapi na mapultak do i, tangihonon ma pandok ni parpande bisuk mandok, ndang. Antong aha do i? Mangkolom mata ni ari i, gabe mangkolom ma sandok tano on. Gabe songon na alang so tarida nama Tuhanta i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanki. Nunga marmirong humaliang. Disi ma dipagogo dipangiar Jesus soarana mandok, nunga marujung. Jadi tos ma hosana. Marende hita. Jesus Kristus, Tuhanki, siapuli tondingki. Bona bernit ma di Ho, o Tuhanku, di silang i, di na Martangiang hita di bagasan rohanta be, mangauhon panaonon dohot hamamate ni Jesus i. Amen. Hundul ma hita. Nunga tos hosa ni Jesus i, nunga marujung be dibahen Ho ale Tuhan, alai ida ma, nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe nunga torop na laho mandapothon Ho. Beha, nunga rap Ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho. Aha do labangku sian hamamatemi ale Jesus i? Aha ma upangku sian padang haroburanmi ale Tuhanku? Ingot ari hamamatem ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem amang inang tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamamateanku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu hamasukanku do i tu surgo hasonangan i. Ai marhite i, gabe marhite i do diparade Ho inganan na sonang i. Ianggo letnan ni soldadu na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Ho Debata, ninna do. Tutu do halak on na tigor roha. Jadi sude natorop i na marluhut mainondur, masitompak andorana be do marnida na masa i laos mulak. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan beu, ale angka siadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on. Jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marrujiruji. Di lambungmi, o Jesus i, tung na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesus i. Tama mangkorhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus on. Ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamamatenta, dohot sian hinambor ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe, patut ma hita manombuk andoranta be laos mangendehon, alani jongjong ma hita saluhutna. hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi ni roha, talup ni roha dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Jesus Kristus, Anak ni Ama i ma hamu, marhitehite hasintongan dohot haholongan. Amen. Hundul ma hita, huhut hita martangiang di bagasan rohanta be. Horas ma di hita, amang dohot inang, tauhon ma parpunguan na hohom on, mulak hita tu tonga ni bagasta be, lam tongtong ma tapasolhot rohanta tu Tuhan i, jala di ari Minggu, di pesta haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, rap ma hita ro tu tonga ni bagas joro ni Tuhanta, laho mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta. Songon i ma boaboa sian hami, horas ma di hita saluhutna. Nang tu